At least aku tingginya nggak setinggi tiang listrik cetas. At least aku nggak botol Yakult, terus nggak panjat, terus nggak itu cetak. At least aku nggak punya adik cetak. At least aku punya abang yang sangat baik cetak. At least aku nggak punya kakak cetak. Diri aku sendiri. At least at least aku nggak pernah suruh bawa barang orang cetak. Emang Pernah kamu pas pesantren? At least aku nggak punya adik cetak. At least aku nggak suaranya kayak kenceng-kenceng cetak. At least suara aku diimut-imutin cetak. At least dia diimut-imutin cetak. Apanya? Kamu lah. Apanya? Diimut-imutin. Suaranya. Apa sih suara aku aja kayak toa? Gitu. Ya sama aja itu diimut-imutin. Ya kamu. At least aku nggak FOMO cetak. At least aku nggak caper cetak. At least aku punya pacar yang deket rumah cetak. Tapi bukan Robi lagi. At least gue nggak at least sabar. Tarik pagi usia kali. At least gue kalau belajar selalu selesai, nggak pernah buat PR cetak. Kalau disuruh doang. Kentut Lalu bulanan. At least aku kalau pelajarannya susah minta ke Arsen, apa enggak ke Ginya cetak. at least aku nggak pernah nyuruh orang untuk beli makanan atau nggak nyuruh ambil sepatu cetak. Ya lu itu. Alah. Udah guys, bye bye. Bye bye. Kita Bye-bye. mau sekolah dulu. Ya, Maaf ya bye-bye. suara kita serak. Ya.